chút cổ chút ơi chăng khơi chiêm mong bóng chiêm sợ bà tay mơ bị lỡ ắt khơi để bây đầy màu vinh chung ngon mày có ắt khơi một bốn nợ tè bây hãy chôn đọc nông tè không khẩn mày dưỡng bị đàm khá chứ nè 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 mong bóng riêng khám áo bùa thống mà nè nhóm nơi bị khám áo khá nè ai đã lưu thầy khám áo đã xa lạp tiền bùa thống chẳng á ê nâng nhóm đăng thạ bay quát nâng lúc chắc chơi nhỏ mày nhóm chắc đàm nhỏ hết bậy như hồ chô luôn mong đôi mà nực bảo á màu trọc bị lơ dương mong សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិយមិត្តដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់បានវិលត្រឡប់មកជួបពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិយមិត្តសាជាថ្មីម្ដងទៀតតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលដែលមានខ្ញុំបាទសេមជំនួសចា៎នាងខ្ញុំលំអងក្នុងសប្តាហ៍នេះបានវិលមកជួបបងប្អូនជាថ្មីម្ដងទៀតហើយចា៎សុខសប្បាយទេពុកម៉ែបងប្អូន បាទអ្នកនាងលំអងឃើញថាកម្មវិធីរីត្រីរន្ធត់ដែលខាងស្ទូឌីយោដៃមិនមេឌៀបានរៀបចំសារឡើងវិញនេះគឺមានអាយុកាលជាង1ឆ្នាំតិចតួចហើយបាទតាំងពីឆ្នាំ2021មកចា៎បាទដំបូងឡើយហ្នឹងយើងឃើញថាសន្ទុះនៃការគ្រប់គ្រងពីប្រិមិត្តក៏ដូចជាពុកម៉ែបងប្អូនហ្នឹងគឺមានតិចតួចទេបាទហើយឯកាលនោះក៏ខ្ញុំសង្កេតឃើញថា អ្នកដែលគាត់ចង់ចូលរួមចែករំលែកនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងក៏មិនសូវជាមានប្រមាណដែរប៉ុន្តែរយៈកាលក្រោយមកហ្នឹងឃើញថាបងប្អូនប្រិមិត្តយើងច្រើនមែនទែនគាត់ចង់ចូលរួមចែករំលែកនៅរឿងរ៉ាវដែលគាត់បានជួបផ្ទាល់ហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងមកទល់បច្ចុប្បន្ននេះយើងមើលឃើញថាសន្ទុះនៃការគ្រប់គ្រងពីសំណាក់ប្រិមិត្តយើងហ្នឹងគឺច្រើនមែនទែនបាទទាំងក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុកបាទ ហើយជាដកនេះផងដែរក៏សូមផ្ញើសេចក្តីនឹករលឹកទៅដល់បងប្អូនដែលនិយមគាំទ្រនៅកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់ទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសផងដែរបាទហើយក៏សូមបញ្ជាក់ផងដែរថាកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់នេះមិនមែនសម្រាប់តែនិយាយរឿងខ្មោចឬក៏រឿងរន្ធត់រន្ធត់តែប៉ុណ្ណោះទេដោយសារតែក្រោយមកហ្នឹងគឺយើងបានបន្ថែមនៅ កម្មវិធីមួយចំនួនទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំនឿនិងសាសនាផងដែរអ្នកនាងលំអងបាទដោយដែលប្រិមិត្តយើងបានទស្សនាកន្លងទៅហើយរាល់វីដេអូនានាដែលប្រិមិត្តចង់ទស្សនាសារឡើងវិញលោកអ្នកអាចចូលទៅ Channel YouTube របស់ Diamond Media ឬក៏ Page ផ្លូវការរបស់Diamond Media ដោយលោកអ្នកគ្រាន់តែ VPN ជាភាសាអង់គ្លេស Diamond Media លោកអ្នកអាចទស្សនានៅវីដេអូដ៏សម្បូរបែបដែលមាននៅក្នុង Channel YouTube ក៏ដូចជានៅក្នុងเพจនោះផងដែរអញ្ចឹងយើងវិលចូលក្នុងកម្មវិធីយើងវិញអ្នកនាងលំអងនៅក្នុងរាត្រីនេះយើងមានភ្ញៀវកិត្តិយសមួយរូបទៀតផងដែរដែលគាត់ចង់ធ្វើការចែករំលែកនៅសាច់រឿងដែលគាត់បានជួបផ្ទាល់ បាទប៉ុន្តែមុននឹងជួបជាមួយនឹងភ្ញៀវកិត្តិយសនៅក្នុងរាត្រីនេះសូមជួបជាមួយនឹងម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីបន្តិចសិន ក្រុមហ៊ុនទូរស័ព្ទដៃខាងហ្វុងល្បីល្បាញជាយូរមកហើយពីទូរស័ព្ទថ្មកាន់នឹងសេវាខ្លាំងថ្មីថ្មីនេះក្រុមហ៊ុនទូរស័ព្ទដៃខាងហ្វុងបានបញ្ចេញទូរស័ព្ទ iPhone Series ថ្មីម៉ូដែល P65 iPhone កបាំងចាប់ពី1គីឡូទៅ3គីឡូម៉ែត្រដោយមិនចាំបាច់បង់ថ្លៃសេវាP65S រៀងមាំស្អាតធន់ថ្មខ្លាំងហើយអាចប្រើជាPower Bank សាកថ្មឲ្យទូរស័ព្ទផ្សេងទៀតបានP65S មានពលធំគឺបានសាន30ម៉ែត្របើវាជួយដៃមិនចាំបាច់ប្រ
ធម្មជាតិបាត់ទុំមួយប៉ុបពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករ៣៥%ដល់5%ចុចប្រាំបួនធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យពីធម្មជាតិពេលកំងភ្លៀងដល់គេហាត់ថានភ្លៀងហ្វូមសម្អាតមុខមរុំ VP ធម្មជាតិមូលធនៈភាពផលិតផលខ្មែរដំបូងគេបង្អស់ផលិតតាមរូបមន្តជប៉ុនសំពីមរុំធម្មជាតិ១%%ឃើញលទ្ធផលយ៉ាងច្បាស់ 6% VP ធម្មជាតិប្រភពនៃសម្រាប់នឹងសុខភាព
miền Ivan rock roi mục đôi chia sầm liệt bằng tiền America robot ba phạt robot đôi côn đồ phiền nâng đầm lại xóm rụm chỗ mơ không khí cầm mong Ivan chấp vì một lần free đặt chun mà pay bằng khét cọc sạp bu sau khi bỏ bỏ xa tổ thay lót thọ tham ai thêm chi kim ý thay lót tam lúc cùng muốn cho con mùi rối vẽ rồi báo cố sầm liệt bằng tiền mình lúc chắc nâng côn khmer robot đôi sọc sầu ba tập hiệp nâng côn đồ phiền sắp sai tiền để cho căng bằng hai ba thọ sư ba cam robot lộc nẹt từ căn lúc tu thiên robot bán cam kỳ hiệp tay rung thốt mười hai trăm tay pi rồi hai sáu đô la và dân khi nhóm xôm ổ côn nát đó mà chạc ổ bật thòm cam bị thi đại tên tại ổ bật thòm nơi cam bị thi rìa trầy đồn thốt dương chi riêng rõ sạp bật nà phong đài bà bà hiệp sư ổn bà anh chơi anh bị khát nào ổn nhóm mà bị khát khát xìm riêng bổ khát xìm riêng nè miên chú mô ổn đấy nhóm chú mô áp hình áp hình áp hình nhé bà chẳng hỏi ổn sẽ là chui này nó không luôn tới căn bây mất cửa đồ chi phục mai bóng ổn nơi gồm phong đời tu sân áp tòa phong bà cha nhom mau bị khang khai sim riệp, bây giờ bắt nhom rồi nơi ti cầm phẩm bánh, giờ về chợ mặt chân nam mới nè. Chợ mặt chân nam mới nè. Bây giờ bắt ôn ở trên nhà thờ ca rồi có bọc cọp ở chỉ bậc cam mới đấy. Nhom thờ ca nơi tân địa kỳ. Ủa nơi khang tân địa kỳ hả nè? Ai bậc chân chmuôn tịch bàn đấy. Sôm lẹ sần. Tân địa kỳ chợ. Bà. Không sôm ai đấy ôn. Cha sôm sôm bài thọc na bắt tay, bánh hà covid. Mà dạ nâng vì tràn bày tới việc bà thôi ôn dạ khúc tất khả nha nó tại bà bà này cái khẳng bông sợ sợ bà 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 tầm sọc màn mà dạ bê khlay ra đó cả lõ mắc chư tà là hôn nọ bà bà chà bông châm nổ bà đôi khả nếp ôn ôn bàn châu rùm chạ bạ sang hỏi nế nhưng chạ rùi vậy bông chạ lực tì màn chạ bàn lực tì bời lực tì bời nế lực tì bốn chạ ngày nế lực tì bốn đôi ạ toàn chạ à toàn chứ bà khang tình yêu kia nơi đây đầm nào ca thôi mà nà thì tình yêu kia gì luôn thức bạc là hồn bạc là hồn này tình yêu kia ăn bật sao nó ổn cầu viện mấy có ăn lệch mà thì chỉ bật ấy cái đau tay tình yêu kia ăn bật đi nên làm ổn miên tình yêu tình yêu nó khang tình yêu kia đi ổn phong ổn đây này chẳng tình yêu mà đoan đái làm đăng tình yêu thử ấy nè lấy chụp khang này tình yêu kia mình mấy tình yêu tình yêu quạt chẳng chơi lôi bà chơi lôi chơi cãi nó thề bị đá nó dương lại bạn chụp tết nè đẹp xìm riệp á bà tập ngày này bạn chụp nè xìm riệp ai cả lòng tới ôn thọp tu sơn an để cam vị thi nâng lại thế vậy luôn tới cam thi để trai đặt thất nhom tam an hồ tăng bây giờ toàn miền đôi chị toàn biệt phế đặt tăng mình siêu quá tăng mình siêu này nâng ngay cả tăng nhom là tu tu ai tập đào mang đang là trim đập mỏ cái khai vậy ôn cột phôi cột phôi đập bong cái nước bong đập lại bong khai đây nè cột phôi là hồ đại khơi mục nại dễ với cả nóng ở đại khơi sao tại thọp đập là sầm đầy quá tại bị thi co lục sầm bầu nó quật phèm nhóm nó quật quật mình bị thi co khăm áo nhau để tre nó thốt nằng khăm áo lon quật là hồ nó không bắt tụt sịt vô nằng quật phèm nhóm ổn cả nằng phải hai chi ở tuổi bao nhiêu nhóm là tu với hai chi không đập chín năm ấy không đập chín năm đấy nơi khăm ấy hiền sẽ đập này khăm ấy đập chín năm chiều ấy chơi chết đập chơi chết đập à vậy để khai căn để chăng ai tại đó mang chăm mọi người bởi mất được nông cam bị thi giếng còn chẳng đây để quật comment chỗ đó nè nương làm óng quật thà quật khát bàn tay quật chơi chật đáp chơi chật chọn đắng chọn khởi đôi tay nhom đai nè bà hay bởi mất khát tiết quật thà dục về chẳng ở toàn hiền mời tục chăm sai khát tiết quật thà sai nhưng là vô lập toàn màn mới chăm khăn sai chăm chỗ mời nơi nông phê robot studio đại mình mới đi bởi mình chẳng ấy quật mời tam channel YouTube nhôm vậy trăng lục chấm đầu nhôm chơi bài thi co nơi không cầm thi nằng tại bài để like to khi nhôm đã hiện mơ bị phủ like bài dục tỏ sai làm anh nhôm mơ hay nhôm nhôm bài thi co vậy sầm lấy sầm ná khi này nó tại bài đại dục ở bài thi can này chỉ lòm cha tại đã bài like to bài dục khi nhôm đã hiện mơ like sai bài mơ à cày mob on tu sơn na nơi cầm bài thi retry run thốt nam là dẹp phê robot studio diamond media ni hai ประมาณខែហើយខែជា3ខែ3ខែណា3ខែចុងក្រោយឬក៏3ខែចាប់ដើម3ខែចុងក្រោយទេចុងក្រោយមានបំណងថានៅពេលដែលមានកម្មវិធីមួយដែលធ្វើឲ្យអ្នកដែលជួបនៅរឿងរ៉ាវផ្ទាល់អាចធ្វើការចែករំលែកនៅសាច់រឿងរបស់ខ្លួនឯងផ្ទាល់បានអញ្ចឹងបងប្អូនដែលគិតថាថ្ងៃណាមួយមានបំណងចង់ចូលរួមដែរទេពីមុនមកខ្ញុំមានបងមានដែរណាចាបាទមុនការចូលរួមក្នុងកម្មវិធីយើងនេះតើបងប្អូនតំណាក់តំណងទៅខាងណាដែរ
chung nẹ tâm đồ bị mạch bóng chẳng dây tha môn môn phê để ôn bàn chơi mà chù rùm nông cảm bị thị dưỡng ta ôn vừa mất bàn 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 dịp ôn tâm nẹ tâm đồ bàn chù rùm nông cảm bị thị dưỡng dây rùm tới nhóm tam tàn phê chìa bạch chàm cực video cực video nế chứ xe cứ chong sạp đường giả hàng giả hàng bà sau bê nâng tam tàn tâm nẹ tâm phê bà chẳng rương để ôn bàn chụp rương đại ôn trong thưa ca chạy đồng lệ nó chia sạch rương luôn anh tôi là rương có ôn lưu tỏ bị kì à tệ bóng cư chụp tòa mà chụp tòa này bà hai chị chân nằm bà màn đấy bà hai chị bà chân nằm môn bà chân nằm môn thầm mây này đại tê nè nè ngọng ngọng hồi chụp nó chụp nơi nông bênh rương ở nơi khai xìm riêng nơi xìm riêng miền bọn ôn dương hay năng đại châu rùm mà chấm nụt nó quạt phía chân chân đàn lược thì kháng xìm riêng á xìm riêng có bọn thông tạc cao khi chân hơn bà cứ phía chân nó cứ chân bị kháng xìm riêng nó miên bẹp bọn năng rương ạ mà nụ bà nó cứ chân hơn mình tên chân đàn bây cũng ai bốc mai bọn ôn có đôi chìa tu sân đề kia chốn tùm tâm rong chăm dũ xôm ôi bọn ôn sẽ lấy thưa ca chạy rùm lê nơi sạch rương này bọn chụp nó toàn tay mà đó xôn chơi cha sạch rừng nâng cư xâm rạp trong giấy thác không ai buộc thông bà cả nâng nhôm hai trẻ dục đập bàm bì chân nằm bà về nâng nhôm ở bà con tớ có chliệt bê tớ chui thua ca chân á bà nhôm bàn ở chỗ thua ca mùi cầm lái nâng trong xin rịp tòa là mộng bê ở nâng thua ca khăn nông phô chân địa than cà rì tại nâng lẹ cả nạ tha mới tới cùi khai đá tại kê bao chìa phô chân thán tự tu sẽ đập nhiều cái này để gọt mà nhằm hộp nhằm ấy về nâng nhóm chô ta môn đồ bốn ất miên nạ kê bạp nhóm tha vì môn tệ nâng ở mây dầm mây tê tại trẻ chụp hai ca phải khai về lang tạo lập tệ đồ dương bông ta chụt cổ chút ấy chẳng khơi chiêm mỏng bóng chiêm sợ và tay mơ bị lỡ ắt khơi thì chụt chanh hái sạp tật nơi tầm miền sợ màu tiền sợ nó lỡ ắt cả đâu sợ nó lỡ ắt cả đâu thôi mà đó bê nâng dục được ở thằng ngày dục bóng dục miền ở bê muối mang phải chiêu bầm bầy bầy dốc bắp bóng bê nâng phong nhau mệt phép nằm khnì selfie lên sạp tập bê selfie rồi hai nằm khnì vô ở rù vô tủ sạp nâng mà chạy mơ rù sắp tập về chạy mờ rút ô cho ô láng khơi khơi như lúc khám mau hạch bóng á tại dương mình bên chạy đạp miên tầm mùi dần lợi cột cú quát nơi khẳng cao ấy mồm hơi khám mau hạch nắng khơi ta trông mặc nát luôn đấy hơi cao thầm mẹ bỏ quát xì lòng mơ mơ camera dương mồm hơi quát thầm mẹ quát chút ba mồm cứ cho người ta khơi đọc cho bà rong nhưng ta rõ ngay nè thầm mẹ quát mô tư sốt là chiêm mồm á chiêm sợ hậu đọt bò hay quật quý từ lòng bữa cảm ra bê nâng mệt thẹo nhóm chặt đám sài thà rụ nâng nâng mau bì nà bờ thót bê rụp xênh xênh ạc khơi như thế sắp tầm miên đài rụ thót nâng mùi xùm lợi cốt đài khơi như chô nhờ rụm nâu bì khôi chọp nâng một xin lý chẽ bì khôi dương mồm bài mà mơ cảm ra mùi dương đọc bê nâng chào lao khai tớ tập hẹp mà đàm có thà quạt ở chư tây bút quạt căn sát na Giêsu chẳng á quạt sâu chư mà anh tề đào bể nắng tay quạt cột lọp khơi được kia quạt còn ở trong ở bục lực lại sập ta bể sải láng phong nhom một thưa ca được đào vĩnh ở cha thoáng mũi tiệt mỏng xa nấy lê kha mà đám quạt cọ một đó quạt cọ sầm cọ thai trẻ bờ sân ta nơi tì nắng miên khmau bật men miền khăm ao ở nơi tì nâng chăng á, sôm ao ở cả ở thụ bạc quất sôm ao khăm ao nâng bạc hàng khluôn, hay quất sôm thọt rúc ta khơi tiệt ọt, bây nâng quất tiền tuổi sập vô một thọt bông, thọt tơ sáng nâng ba mỏng, cứ chôn tâm nâng bông sợi nâng mỏng, ta khơi tâm khổng ba chỉ công nghệ, quất liệp bị rốp hay quất bút thông tiệt. Quật của thông hay cao thông mẹ bỏ quật cứ chiêm mong chiêm hô đạp mong hay bộ thông liệt chút kênh qua sò hay khổng qua chất cùng bởi nâng khai khlăng rút chanh phí hàng riêng khốn khôn chạy sạch đánh
bên ta dân khơi mình ai nhà nâng khơi cục kia đàn đầu tiên đừng mỏng rút tranh mốc khéo hết bỏ tủ sập chào hay quát quát tội thụ lòng tiện ta ơi con phải lại con chào chăng kia nâng khmer con phải lại ấy chăng xong ở bắt tư nè là cái nào ở thuộc sông nè lê kha bò mặt đàm tổ quật chà quật ở thuộc sông chăng á bây mặt đó vô tủ sập mơ tranh mềm quật nở á ta bây dân khơi nâng bê thọt phim khơi phim cứ khơi chất đai màu mỏng cứ quật sọ sọ màu mỏng khi nhóm chồng bà chạy thôi kào hình tích chạm ở ôn sợi lùm ẩn chùm bệnh đi tó bị khẳng đám ôn sợi như vậy thà miền chiêm sọ nơi lưu ẩn cả rõ sọ nâng sọ bị lơ bị đan rồi gọi dàng mạch này cứ thà sọ mô bị lơ bà tay bây dân mơ tớ bị ẩn miền ấy thì bỏ miền ấy sọ thì bàn tay đầm nọ tại sọ màu nâng cứ miền chiêm miền chiêm ta đang mau bị nà bị đại chút hay nơi miền sọ tiền chà nơi miền sọ phải chìa bây giờ tận đoạn con máu về lên miền này chắc lên miền vậy chả và chẳng chỗ đó chân đạch mùi tiệt đẹp ôn lực lang thật thọt chuộc khám màu ít rùa và màn chân nằm môn dương gọi thọp miền phía nhạc áo nông rương nâng đáy nâng nguồn bóng mình là bây rương tham miền bóng ôn dương khăn nà nâng gọi thọt thọt hay gọi chọc đủ khám màu ít bà chẳng còn non cái nước phá ao rừng đang mà xa hỏi có miền nẹt đây kì vô đang phần này ai thì nó người thả nó chia cảm bị thi là bỏ tù là sạp tề chẳng phải nhà nó có ban sạp và liệp họ từ bình tây bản thân nhâm trong xu từ ôn sợi thà ta cả thọt nó ôn cần thà chia cảm bị thi đại kì bằng cả làng nó không nông tù được sạp rồi có việc gì rừng bật và cọt cả làng xâm rạp ở gồm bỏ ôn trong người thà admin camera tù sạp ấy tầng ạ cứ toal máu nhưng cứ tha, riêng chợ đài bật admin vô tủ sạp bột thọt chăng chánh, nhưng cứ tha miên men. Miên men. Rụp hiệp nó cứ chụp bả đây mà đòn. Bả. Chậm ngay, pi rụp bật và cọt cho hồi nâng rụp khăm ao nó phải hai chìa bộ màn. Gì rụm tứ, mình sơ chỉ ngay đá thay bình nắng không? Bình nắng này. Chà, bắt tay nó thằng lơ mà. Thằng lơ này. Chà. Đặt bê ai lang đại một thọt tiết bàn răng chay để dùng thọt nằm một chấm nó coi như răng chay cho chấm nói đại ôn sợi lược lang thà xôm cùng ao màu bờ lạt khmê nhảy chẳng anh nhé hơi từ mưa hơi cọ bạch bình nó ôn sợi chẳng vậy thà bạch từ bình nó bạch nửa con ong ruột thọt rồi cọ bạch mạch bình bạch nửa con ong ruột thọt con camera sáng khơi ta ruột dương thọt thầm đá vai bè dương mơ từng ọc nè nó việc khơi chợ đánh bên tâm này anh lâu đập ao nè đang chân đang rụt mờ đài bà chị bọn đang miên nè đang lư đường đang tràn này thì tràn bò chỉ cầm mật phe tràn chân nè đài đang sạch đường bọc ôn đang miên chỉ xả xây còn đang lư đường đang tràn này thì đang bò miên ông mình nè quật phe quật tháp tè nắng bị đam lái miên bà bôn chỉ chuẩn chật khmái tại đấy chỉ chuẩn chật bà rằng quát nơi chùm mùi nè bầm ra quát đầy bồn mực nìa đỏ bê nâng hơi quát bố thông an phai chìa bầm bầl khai bầl khai đầy nâng trâu miên ca làng tật sọc kê phìm phìm chân á quát có bàn tục bà bôn quát ai nơi chùm mùi nè bầm ra hay nâng đầy nè bà ra nâng bì nè bà đầy bồn nâng nâng chà đỏ bê tục tứ vì nè đây bộ phun nắng trong ban rọp sầm bát phun khơi chờn sầm lạp bạn này thằng nè đây giờ mua chưa ngay trà nè đây giờ sầm lạp bộ phun nó hay cung cung đây sầm lạp bộ phun tàng quạt bùa thông á tàng chuột kềnh bề dục nắng sầm lạp hơi vô xả sọp nắng từ nhuận cầm lưu từ sôi nó cẩn khom đỏ bề nhuận tứ vì nè đây phun nắng quạt cổ thì khôn tứ bề đây mau vĩnh ngon mày có ăn khơi một bún nước tẻ, bê hay chơi đọc nông tẻ, thùng khẩn quạt cỏ, tam rô là hột sạ sọp nâng hàm, chanh bì lù nâng, chanh mộc hơn, hai bộ bột con sạp, đọc bê nâng hơi sạ sọp nâng, viên lại cả nạ tha viên tai tao nâng nâng á, ắt tơ ná hay quạt, chè ta màu, lá nâng nâng. Quả tôn miên nạ màu xong này thầm mây dìm tẹt nâng mộ
chết ta bật lại đơn nâng mong. Hơi bê mà dạ khối mà hàng nâng cứ sáng ngập. Lên miên phí nhiều đôi môn. Hàng nâng hàng ấy tập bộ hàng phô chân nhật hàng cà rê đây nè. Chào tay vì miên đôi chí buôn chuẩn này. Chà đó bê nâng hàng chắp đâm sáng ngập lên đôi môn đọc nặng. Tất cả sởi quật xênh hàng ai kề. Đó bê xênh hàng ai xênh tiết máu. Chân chưa cà rê đôi khí nhiều. Cót nở nâng ban mà dạ máu. Cót slap, cót để slap nơ tên nâng tiết. Sao đi cập bóng? Rõ. Sao nâng slap để slap nâng nâng tiết. Nâng ấy bóng. Nâng ấy rương vẹn tìm mũi cứ nhóm miên tập bằng nâng tế. Bà. Chàng. Nâng chỉ sạch rương phát tỏa đây bóng. Sạch rương phát tỏa đây nhóm ban chuột. Bà. Chẳng xong ai bóng bóng đầy rũ nơi kháng khát xìm riếp. Đại bàn đăng nơi sạch rương đôi đầy bóng xa rây bàn. Rịp rộp kháng đàm nâng chô rùm cầm mình bà chạy phóng thà ta. Rương đầy bóng xa rây bàn rịp rộp kháng đàm nâng vì chỉ sạch rương bất đầy rư gọi dạng nà. Nhóm chồng ai bóng xa rây bà chạy anh tích thà. Màu mình xa rây đầy gọt xa lạp á nà. Đại xa bù thòm nâng. Ta cài mò nâng bà đầy gọt đăng này ở đây. Cài mò bà đầy gọt khơi xa sọp bóng. Khơi xa sọp. Hàm chanh bì lưu tực xôi nâng mó. Chà bê khôn xa xót tư. Bàn quật đăng tha bộ bốn quật rơ kê xâm lạp. Ồ bà. Chà quật đăng tha nẹ bầm ra nó xâm lạp bè. Chà bà tập khối mó quật đăng đầy xa ta. Át miên nẹ bầm ra nó tẻ. Đò bê ai không ca nghi như tam. Lịch có tam chạp ấy chẳng. Tại vì hù bê lại bùa dựng. Quật cro mặt đò là chẳng á. Chà bố quật tục chật kê. Nẹ nơi cho mối an tà nơi dù chân nằm. Ở bây chẳng còn ở nước xa màn thà ở nơi cho mùi nâng thư bạc của tôn quạt để tập mà đẹp bê quạt ở một đoàn nâng ở khớn có chạp đàm rô khớn xạ xóp nâng ta có ở khớn nạ bòm ra quạt đài. Ở bây chẳng còn chạp ở rộng thà nạ bòm ra quạt trên nạ xin lạc. Khá nông lòng đè đầy quạt màu phát tè với nâng miên đại đăng thạp đầy quạt đại chụp hẹt ca với chồng lại tạm tế. Ở tập một tiết quạt ban rơi tranh đi cả lại nâng quạt ban lụt tẻ nâng ao kia to. Một nâng ôn tham miên chôn chết cả rê nâng mà chù to rồi cả tình to nế. Chà. Hai quạt xa lạp tiền. Chà. Miên đăng mù là hai thai quạt xa lạp nâng đói xa bánh hài ạ. Nhóm lư kênh giấy tha quạt đầy xa lạp. Quạt đầy xa lạp. Chà bòn. Ất đang là quạt miên trầm ngư ấy vì một máu và tay quạt định sạp nơi cửa lại nhìn. Mình sạp đại xa khám mọi bùa thông nâng lôn và lại thơ vợ bà bên này. Rừng nâng nhau mặt đằng đài bóng chà. Khám ai dưỡng bị đam khá là chứ nè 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 mà bóng. Rừng khám mọi bùa thông á nè. Kể thà mấy sạp ở mấy ảnh nâng sạp tay hào ngay. Tay hào. Bà tay hào ngươi có bìa khá ba bà mà này nó nhóm sơ chạm đá. Bạn tay nhóm nơi bị khám mến của khá là nè ai đã lư sạp anh đã sạp tiếng phù thông giống á, cứ miền ở rộng hơi khăn á. Chẳng chẳng ai bà ôn bà to nơi rương tì bì nâng tịch tiết tới ta sạch rương tì bì bà bà ôn nâng miền tầm nào tầm nôn giang nà đài. Sạch rương tì bì nâng nhóm ban ở từ đà lên nơi cầm bốt nạ nơi cầm bốt bì dục dục trong khối nhóm đô tè sản nạ. Dục trong khối nâng nhóm đô tè sản nạ có ban chụp hạt ca trầm lại khăn mộng. Cứ bật cót nông chất mà rồi vẻ rồi thang. Mọi lồn bật mềm. Còn đã cho tụi đó tè xâm nặng nâng thêm. Mẹ rắm ắt xuống. Hơi nhóm khai khổng khề. Cô tánh lưu lực bấy. Tam kè xâm nặng kê xâm lạp hay nhuận cho khổng khề. Ở bề chân tè xâm nặng nâng biên khổng khề. Tái thơ mách đã chất đề của dục hài. Sạp tập bề nâng mệt phẹ nhóm. Đôi trừ tháng năm xin đóm ấy ạch đấng. Quất đây lụa xùa là món á. Nơi từ nhóm mẹ rõm lưu tức hô là hô tăng. Tức nó ngọt bàn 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 ấy thế. Đôi lưu xử lên nhảy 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 nhảy. Tới dân sắp bắt bàn. Đò bê dụp hai chiếc tông măng. Đặc bi chiếc bồn. Hay dụp đặc bi chiếc nhóm ở toàn kê nghề. Nhóm ở đây. Đây gặt lũa. Mẹ rõm miên. Mình đừng mình nè. Tới chiếm được phổ về. Quy trong trường hay còn liệu vẹt đôi liệu vẹt đôi vẹt chẳng hợp đôi vẹt phó liệu vẹt quy nơi trong trường nâng quát có mẹ rõm thạ
quật vô đây một lúc trơn dơn mộng á. À bên nó nhóm đăng thạ đây quật nó lúc chặt trơn nhỏ mày. Nhóm không bằng nhóm vì nhỏ bên nó á. Rồi ấy khai cả thờ ghê. Nhóm chặt đầm nhỏ hết bệnh như màu mộng. Bệnh như khô chỗ luôn mộng. Hay nhóm chân tật đặt mệt phẹ nhóm thạ. Ôi một mơ cho mùi nhóm. Bật mềm ạp. Kênh khẽ cho ạp cái này được kênh khẽ mùi khí nè. Kênh khẽ cho mùi khí nè. Bật đai mày có quát ạc miên. Đăng khuôn. Đăng khuôn xong mong. Hay bè nâng lắng. Nhưng đang như đáng. Tạch nhai chất thành nhóm đừng khổ mơ. Cái. Nhưng chất mùi thiết ạc hiền. Bật đai đai quát nó mùi một chắp chơn nhơn mong ạp bóng. Đôi mùi chắp chơn mong. Nhưng khách nhóm đệ cổ phùi khách lúc đó đập hợp làng. Đập bê được lắng. Mệt phẹ nhóm cào máu máu phải chỉ có mối xua nhóm liềm xua nhóm tha dục mánh mẹ rắm được không ai lo mà tay tiền quất đệ lộ sủa bỏ quất đệ lộ sủa mình tên tay nhóm mê nè tay thở lồm nhóm ta mạnh mẹ rắm được nhóm nhóm mẹ rắm được kêu mà chặt chân nhóm mỏng hay gì rúm tao còn băng pa chân nữa tao còn là dơ mẹ rắm gì rúm viết đôi ba hai con mình đắng ấy mình đắng à rắm bên nó vẹt thở mơ mà mía đôi là biết nó ngay là vơi là biết ấy cha dương là ban nãy lũ ấy cha hay đang là miên kềng cuối nơi trong chân nâng mỏng bò ấy mơ tư thà bên nó dương phay kháng ấy quật khổ lang quật xua nhom trắng tiệt quật hay chụp mánh mẹ rắm được không ai lo mà quật hay chân này khnì ạ cứ quật đang là không ai lo mà đang quật để lũ xuồng này ơi chụp mánh nhóm khói lồm quạt lư thành trắng ắt ngụy tức ắt ấy được ạ chụt kén và li mũi chanh trọt chẳng khuôn đập ăn ngụy tức ắt hiên cho vào đập tức nâng mò bê lư hỏi nâng ấy bê lư láng rụt chanh bê liêm liêm nâng ôn miên man cái lệch mượt thế đại dương miên ả rõm tham miên kì lục đầy mơ rô chập ấy chẳng mấy ở điên điên mơ đầy điên đầy ai priền bê nâng bật lớn mẹ rắm thao vi priel dương mơ ắt chắc mà ta rắm dương cứ không ai lồm mền tèn mặt mền lên đây đây ai lưu sờ lên giấy ai có ta bắt ban món ai sờ lên nâng cứ anh nhè nhảy là hồ hay tập rò rò khai tập tập tiền ắt hiên trôn bê phục lang cọ trôn món chuẩn đoạt nâng phía trang nè đây quạt sầm rạ nơi tiệt sầm nạ nâng chân ta lược đi cho nó để tập hồ nó cứ miên trào nó này nếu mà mong nhóm mình đang tha cho nó nâng mọi lần mình tên đi gặp mọi vị bật tục nâng miên bật tục tập nâng miên bánh hà thì được sâu thành chân bà phía trán cứ lưu sâu để tập hồ là hồn vì cắt bóng tích nhóm lọc lưu kia đài nhóm có sơ chư rừng mọi lần nâng màn đài ta bởi đại nhóm chụp luôn ai tốt cứ nhầm thác không ai cứ miên mềm mà miên chà bọn cứ miên bố nhầm thọc chụp trởn đòn bài chắc rai bê đè ôn krom ca nghe bọc ôn bài plâu khne hỏi miên chụp hai ca ấy tiết đã hất nâng tiết xâm nạn lắm bà tọp khối máu nhầm ban xua bóng phổ nhóm hay nâng bọc bọn quát đè đệ chất nâng bài có tha cứ quát đôi nhầm chẳng miền ở rộng được kia chẳng miền ở rộng được kia có tha tại sao nặng cứ không mau lồm được kia vô mà chú bọc rất có tha ắt ban đệ mỏ đôi anh nhẹ nhảy được pe nhom chụp chẳng cứ miền ở rộng thật được không mau mà lồm quạt bọc hoặc các bạn đệ được kia bảo pe nâng hơi ở phong nhom tranh ở pe tại sao nặng nâng tăng pi máu phổi máu bọc hộp tăng mà nẹt ban tật cái khai nàng miền ban xua mà chắc tết sầm nã được xua nè nơi chợ nương tha một tết sầm nã nương thọ miền bay hai ở ban xua ban xua ban xua thì bọn phụ ấy bên nương bắt toán khai đang khôn mà khai đang khôn tới trên bị tết sầm nã nương mỏ hay ban dậy vậy thì tay mình chặt tết sầm nã nương quật chầm lại quật khơi dương tới từng có ai chột quật hai chỉ cho có thay dương nương chụp ấy chụp mọi phụ ấy tết sân nát mùi muối về khá miền trường ấy có cái ắt bị chèn anh đem miền chẳng phải ôn miền sạch rừng ấy bật to nó không cam thì dường tiền thế sạch rừng mùi tiết sạch rừng là bật tập chui nhưng bật to là mỏng bò chà
Vì đàm lá nhóm chua và tập nâng nâu mà nè ánh. Bà. Hơi nhóm có... Nơi nơi mà đồm nạt hả? Xong bắt bà chạy thịt tăng bông. Nhưng chẳng hả? Chà. Nhóm chua nâu mà nè ánh hơi nhóm có đăng tha và tập nâng. Mình ấy bị môn màu để bông. Bà. Bố ấy cho tầng nâu phim và tập nâng vì cùi khai đá. Bà. Đào bê nhóm cho tầng nâu. Mình con mà chạp té quạt một hẹp nhóm. Tha và tập nhóm nâng lọc miến mà nút đi xlâm nâng chìm được bộ. Còn không nên con mong chạp tè nâng một đẹp ổn xảy. Dạ con mong chạp tè. Bạp miến nè xlâm nâng tập nâng mong. Nhóm có ổn đăng nhóm có ổn sơ chì khlai mà nè. Phliêm phliêm nâng có ổn mẹ rõm đã khlai. Ổn mẹ rõm đã khlai thì nhóm nâng mình ai nhờ hồn. Bê đài nhóm lọc chìa tu xâm tài rừng khlai đá. Ồ chăng mà nay ta ổn có lọc thọt sạch rừng đá. Thọ sạch rừng đá hay chỉ rừng khmau tiệt. Đọc bê chẳng. Kê xong vô bật tộc nhóm nâng. Chỉ vô thọt mà. À bây thọt rừng khmau nâng. Chà. Thọt chỉ là khmau nâng mà. Ờ bê nâng. Àm bông là bê thọt nâng bông. Dương lẹo bẹ mơ tơ vì củi khlai chá. Đọc bê nâng hay miên chút chạ mũi. Krom kế. Mẹ rõm khai khuôn ánh hay có mẹ rõm thật đôi kê nước bài khuôn dương mà. Trong ai bốn xe thì chị anh tên thật chút này. Chút chạy để thoát nơi khổm khê nó cứ tan gì khám hỏi. Nâng ai bốn xe. Nâng không chút giang bạch này bốn anh phải chạy tên năng tích. Nhưng mà liệu bẹ là biếp xa xa lá. Liệu bẹ là biếp xa xa lá hay chút nâng nhóm thở định được khổm khê. Hay mẹ bỏ nhóm cứ bộ bánh ở chìm. Cứ chìm hay camera chấp đam vol khuôn nhom, bây giờ vol nhom vol khuôn hai tay đôi bẹ làm tham miên nấp say nơi bị khổ dường, nơi khổm khê nằng, nơi ngay nơi khổm khê mùi dường mà, chả, hay chập sạch chân đường đẹp nhom thọt nằng máu, bây giờ láng nhom kềnh hai miên bẹ làm tham đôi nhom được prusable này nhom, đôi mình được pro ha. Màu trọc bị lơ dương mong á. Nhóm ở bê đai một trọc bị lơ nhóm nâng nhóm khâm rơ. Nhóm khâm rơ bà tại đôi màu hết liệt khảo khlây màu bà lại dương mong á bóng. Bê nâng ấy nhóm chấp đám khlạch. Nhóm khlạch là hốt nhóm đếch nhoa khluôn á. Cô phùi nhoa khluôn là hốt đó bực làng. Bê nhóm khờ nhìn chấn nhóm có ban su tự im chặt tè tha tè nứng tập nứng lọc miên lại sập ọt tái quật nào tập chia dương cặp nhầm tha ọt miên tê tái côn quát cặp nhầm tha miên trai miên khmao mình được bóc ngọt thật quật thật chờn về cho để sập được không tập nâng tiền đò về chấn nhom ở cứ tha im chặt tè nứng có họ nhom mày của khai miên này chua tè nứng nở. Nhóm xâm ra chất tục tập nâng cháo, nhóm lên nơi tiệt. Nâng ấy sạch rương thì bây cư miên đã bảo tâm nâng rồi. Chẳng chẳng ai bảo nơi bà chạy thời cao anh tích ở bêl dư sọc. Khơi mà nụt bỏ nè. Cao bì mà cực trục lợi bảo nâng ta khám hỏi những miên giữa cả một phiếp ếp xây bên đằng này ạ. Khám hỏi tương mẹ, mẹ rõm tha. Đôi chân chụp bạch cô dương chân chụp bạch. Khả nông bê nâng khả nông phiếp dù sắp rư có chế rương đẹp ôn bạc phân nê tỏa lại mơ khởi. Như rùm tớ đôi vì mình mên chỉ dù sắp. Mình mên chỉ dù sắp. Chà. Nhưng cứ tha vì ạc mên chỉ dù sắp vậy bông. Ôi khởi đôi chế đánh đôi bìa bìa bơ cứ tha nhưng để dù sắp có mình mên vậy bông. Hãy bắt đầu mà tết ôn nơi kênh nơi tết nó bảo mạng thì dạy bê bảo mạng tết được gọi chạp rơi chảnh. Nhóm kênh bà hai chìa bì bảy ngày tết nhóm rơi chảnh. Tại để dạy bê bì bảy dục nó cửa mình khởi ấy thật. Mình khởi ấy. Ở mình ấy khởi đài. Dì rùm ở à rộm dưỡng nơi tầm miền khởi. Tại để tầng thầy khởi. Tại hiện để chậm đầm. Chẳng. Chẳng xâm rạp ôn tòa vinh. Ôn miền ở vây đám phá nhà ở tới căn ở tu sinh này cái chốn cái đôi chìa
ក្មេងៗជំនាន់យុវជនយុវតីសម័យថ្មីនេះពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងជំនឿខ្មោចព្រាយបិសាចហ្នឹងបងអូនមានអ្វីប្រាំផ្ញើទៅកាន់ពួកគាត់ដែរចាចុងក្រោយខ្ញុំចង់ប្រាំផ្ញើដល់ពួកគាត់ថាបើយើងមិនជឿកុំប្រមាណបាទគឺនៅលើលោកហ្នឹងគឺមានខ្មោចមែនអ្នកអត់ដែរជួបគឺគិតថាវាអត់មានទេតែសម្រាប់អ្នកជួបផ្ទាល់គឺមានពិតមែនបង អញ្ចឹងហើយសូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំកថាងរឿងជាការបកប្រាស់អីចឹងបងចេះតែយកមកនិយាយចេះតែប្រឌិតអតិបងគឺធ្លាប់ជួបផ្ទាល់ផ្ទាល់បងបាទចា៎បាទអរគុណណាស់ដល់ប្អូនស្រីដែលបានចូលរួមចែករំលែកនៅសាច់រឿងដែលប្អូនបានជួបដោយខ្លួនឯងផ្ទាល់បើទោះជាសាច់រឿងនេះមិនសូវជាវែងប៉ុន្តែក៏មានចំណុចខ្លះគួរឲ្យយើងចាប់អារម្មណ៍ហើយក៏មានចំណុចខ្លះទៀតវារៀងគួរឲ្យយើង ไปเรียนกูเอายิงไผ่ตอสล็อตคลายได้เนี่ยเนียงหม่องบ่าให้จะจ้องក្រោយนี้ยิงมีเชียกระจบถาวิกาដើម្បីជួនដល់ប្អូនហើយកញ្ចប់ថាវិការនេះយើងទទួលបានពីម្ចាស់ឧបត្ថម្ភមានដូចជាក្រុមហ៊ុនទូរស័ព្ទដៃខាងហ្វុងល្បីល្បាញជាយូរមកហើយពីទូរស័ព្ទថ្មកាន់និងសេវាខ្លាំងថ្មីថ្មីនេះក្រុមហ៊ុនទូរស័ព្ទដៃខាងហ្វុងបានបញ្ចេញទូរស័ព្ទ iPhone 6 ថ្មីមកដែលពេល 6000S ទូរស័ព្ទក៏បានហើយ iPhone ក៏បានចាប់ពី1 គីឡូទៅ3 គីឡូម៉ែត្រដោយមិនចាំបាច់បង់ថ្លៃសេវាពេល 6000S រៀងមួយស្អាតធន់ថ្មខ្លាំងហើយអាចប្រើជាផលប៉ះសាកថ្មឲ្យទូរស័ព្ទផ្សេងទៀតបានពេល 6000S មានពិលធំគឺបាន30ម៉ែត្របើវាជួយឲ្យមិនចាំបាច់ប្រើកាសនិងចាក់ចម្រៀងMP3 ចឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករពេលហោះរហូតដល់7.9ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាង 2 ពីធម្មជាតិពេលកំងព្រៀងដល់គេហាក់ថានភ្លាមហ្វូមសម្អាតមុខរំ VP ធម្មជាតិមូលធនៈភាពផលិតផលខ្មែរដំបូងគេបង្អស់ផលិតតាមរូបមន្តជប៉ុនសំពីរំធម្មជាតិ100%ឃើញលទ្ធផលយ៉ាងច្បាស់6សប្តាហ៍ VP ធម្មជាតិប្រភពនៃសម្រាប់នឹងសុខភាពមានលក់តាមហ្វាម៉ាឬកំងតាមនៃទូរស័ព្ទនឹងពេទ្យបានផ្ទះឯវ៉ាន់ មានអីវ៉ាន់រាប់រយមុខដូចជាសម្លៀកបំពាក់អាមេរិការបស់ប្រើប្រាស់ប្រកបដោយគុណភាពនិងតម្លៃសមរម្យចូលមើលក្នុងផេកកំងអីវ៉ាន់ចាប់ពី2មុខឡើងហ្វ្រីដឹកជូន20 ប្រាំខេត្តក្រុងសាប៊ូសុខភាពអបអសាទួផលិតផលខ្មែរគ្មានជាតិគីមីផលិតតាមរូបមន្តជប៉ុន 100% បោកគក់សម្លៀកបំពាក់មនុស្សចាស់និងកូនក្មេងប្រកបដោយសុខសុវត្ថិភាពនិងគុណភាពផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មបង្ហាញផលិតផលសេវាកម្មរបស់លោកអ្នកទៅកាន់មនុស្សទូទាំង
thông cam thi bằng đại bà. Cha ở chị trong khối nhóm xung ở con đó mà cha ở thông cam thi để bàn hay có con đó cam thi để trai đồn thuật. Bà vừa ở nhóm rồi giúp nâng tạm bàn là hột. Bà. Ở mang mặt phi cái đó, mang mùi cái đó có mơ đại. Bà. Ủa giúp láng cho chất mơ rừng khám áo nhân mộ. Bà. Cha chẳng hãy ở con đó cam thi để trai đồn thuật đại tay tại miền rừng sạch rừng thơm mây mà là hốt đại cơ thai dùm tạm ban là hốt đọc ban mà cho rung cam thi luôn ai mà bà. Bọn cha hai cỏ con đòm cha cam học thông cam thi đại ban đò ơi trong miền và tầm miền ở tìm đi bọn cha bà con nà đọc ôn sợi nên khăn ông để trầy nì cam thi dưỡng của ban chiên châu một đòi thì bằng chọc hỏi bà sân bà bộ mai bọn ôn có đôi chìa tu sân này kì chốn nên rương rai rừng thốt đại lục nè ban chụp đời khuôn ảnh tỏa trong thơ ca chạy rùm lê tam và dạy cam thi rì trầy rừng thốt sống thơ ca tâm nè tâm nông một căn phê kì rộp bọt đầy mình mệ đìa mình tay bà nốt bà sân bà lục nè trong sọp sai nơi phò lật tập phó rư co sử và cam nìa nìa tam rồi dạy cam thi rì trầy rừng thốt lục nè có ai thơ ca tâm nè tâm nông một căn phê robot đại minh mỹ địa bàn được khnì phong đài sôm thay ông nó côn đòi bộ mai bóng ôn gợi đôi chi tu sinh địa chốn đại bàn tam đàn cam bị thi ni tăng bị đá mà hốt đòi thì mình chọn nhưng khi nhóm sôm gợp chun po bộ mai bóng ôn lục dây lục tá ơi chụp tay sầm nang lõ sự bận lõ nơi khnông địa trời ní gợp khnì sầm ra bên ní khi nhóm bạn xem chùm nố cha nên khi nhóm làm ong sôm o côn sôm chùm riệp lìa riệp trời xuống đây.
sắp bà cầm xinh khiêng. Miễn lúc khương khăn chọc đôi chìa, sạch cầu nghiết, sạch trục nghiết, nâng sạch mòn nghiết. Đã miễn đôi chìa chứng anh bị xảy, nâng chìa bà tập hòa bà khám ai mùi rôi bia rôi. Còn phép lô, anh em ấy khu bố cả với chọc bà bà sẵn đá. Tiền rôi chìa thăm anh nâng rôi chìa thờ, thì nha thật chứng anh. Chứng anh rô hộp đó lướt bay, đất chung nó kê hạt than tiên mà phê phán khát rộng. Còn hôn tù sạp bày khám phông, là bây là bà chỉ dụ một hơi. Vì tù sạp một càng nâng xế hoa thăng. Thamay thamay ni, còn hôn tù sạp bày khám phông. Bạn bà chanh tù sạp ai công xế đi thamay. Một đài P31S, tù sạp có bán, hay ai công có bán. Chà bì 10 kg từ 7 km đòi mình cho bạch bóng thay xế hoa. P31S, riêng mòn xa, thôn thamo khắng. Hãy ai ba chứ power bank xa thamo ôi tù sạp xế tiết bán. P31S, miền bờ thống, lưu bán 30m. Bà vụ siêu đòi mình cho mạch bà cả. Nâng chắc trong riêng âm kỳ 3, âm kỳ 4 bán. Khen phông, P31S, khăng, đổi Iron Man. Tức là thông mà chiếc bản tốt mô vọng. Cô quanh đòi xa là thiết ra sống khăn sống khăn. Cá bia sống khắp hiệp chẳng. Rẽ xa lông nâng sống biết chiếm nâng cộng đất chiếc có. Bê hà hà hốt đo bản bơ chất bản buồn. Thơ ôi sống khắp hiệp rõ hộp khám hình chiếc quay bì thông mà chiếc. Nê có mong liếm đất đo kê hạ than phiếm. Phong xong ác mộc mà rồng VP thông mà chiếc. Bố thương nạc khiếp lưu tập hôn khám ai đồng bông kê bông ơ. Phải lắp ta mô rung môn chồng bón. Xong bì miền Ivan rock roi mục đôi chia sừng liệt bằng tiền anh Erica robot ba ba rock có đôi con đồng hiệp nâng đồng lại xóm rùm chôn mơ không khí cầm mong Ivan chắp pp mục láng free đặt chun mà pay bang khét công xả bú sau cuộc hiệp bỏ xa tù thở tập hợp thằng này thêm chi kỳ mí thở lắc tan lúc cùng môn cho con mùi rối vẽ rồi báo cổ sừng liệt bằng tiền mà lúc chắc nâng con không mình rock có đôi sọc sọc ba tập hiệp nâng con đồng hiệp sắp sai tiền để chắc cam bằng hai ba tập hợp sư ba cam rồi còn lộc nè từ căn lúc tu thêm profit bán cam thì riêng tay luôn thôi mười hai tháng tay pi rồi hai sáu đô la.